Bo khe Khedasora bazar. Tripura, Longkai Valley ni keha bazar to se. Boro khe 98% chini Kongbara tong ou. Tre 1, 2% khe tre jat pho no hingmai ou. 98% khe chini Kongbara tong ou. Bo khe Longkai Valley ni keha chini bazar to ther se chung asa bai santi khe tongmo ma bazar se. Akhe bo khe police station complex, bo police station area se, police station compound. Miya khe November 1 tarik, 2024 wo bo Khedasora bazar wo je thana rao, police rao Kali puja tuisa mi, Kali puja tuisamo wo bazama rao pho, area ni bazama rao pho khaphang kaham tui ye Kali puja no palao khruh ni hing ye phaipai ou, Kali puja no tuisa khruh ni phaipai ou. Khe aboro wo brao ro thana ni je OC khe tongnai bai khe tre rao public no brao ampa tongmo tong khna besibak khe ye. Khe aboro khe ye miya khe chrai keha kenoi brao phehlaimo goti yo thana ni OC ongnai keha order khe ye latha charge khe ha. Khe taoh wo Badurpara ni artist Joy hingnai, Badurpara ni artist Joy hingnai taoh wo serious obosta khe ye hospital tong ou. Bini condition chung samai ya khou, serious obosta khe tong ou. Boro ni je bo thana, bo khe Khedasora police station sei. Khedasora police station ni thana rao bu hoih mi, Kungklau thana ni Kungklau bu hoih mi, Badurpara ni artist Joy khe taoh serious obosta khe hospital tong ou. Bung Alipur de ma thanng no, Shillong de ma thanng no, Silchar de ma thanng no, bodei khe bini serious obosta khe ong tong ou. Abo no chung khasa khruhmo ni goti yo Badurpara ni YBA bai Kheda khe bo samsam je slanai bai je khasa khruhnaima le hothat khe boro wo Khedasora police station chung ro gathering tonglai phai ou. Khe bono tini ching yo taoh bo gonta bsing yo songsodon resolution kaham khe ye answer mai ya sing khe court wo chung nal sirinai khe ye taoh wo chung ongpuro lai tong ou. Khe boro wo taoh wo bortoman present situation no boro Longkai Valley ni thana Khedasora bai Damsora bo chung asamo. Besibak khe ye tre tre zaga ni record hamya khe naima OC rao khe ro Khedasora wo tong ou. Record hamya, akol chaya, besibak khe julum khe chole naima khe bo nai di joto. Bo Khedasora police station no boro se in charge khe phai ou. Khe mi taoh bortoman je cholemo Khedasora ni je police station no OC khe tui tongnai rao betha khe julum khe chole ou. Khe boro wo chung public rao betha kha sa ou. Tre zaga wo transfer khe ye hoihma zaga kroi khe brouh hamya bai brouh gothe yama khe Khedasora wo police station no toing phai ou. Khe ong bai ye miya hor khe bele jati danga chole tong se, Kodomtola ro chung nuh ou bo lai thanngnai talo, jati danga chole tong se, direct Dandi march, lathi charge brao order ya. Miya hor wo chrai bai chrai keha kenoi bahlaimo se, brao le lathi charge khe ye hospital klái ri ye public no bodei khe khe ha. Khe ong bai ye Khedasora police station ni keha choritro. Chung Longkai Valley ni, Longkai Valley ni YBA rao chung betha khe ha ya, Khedasora police station ni choritro no betha khe ha ya. Khe ong bai ye betha khe bo India bsing tongnai Assam, Mizoram, Tripura, je baire tongnai rao pho bono Khedasora ni police station ni choritro no siyanaima bai chung no, no pho bodei khe backup khe naima bo panda wo chung bo Longkai Valley YBA information ching yo joto no khupo rim se, joto no khakchang tre details information nang khe phone bai khe pho sunglai na khakchang ha.